Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi haiz longx hnyouv haic dongh maaih ziangh hoc aengx maaih qangx duqv caux jienv mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou, caux jienv porv mengh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc-nziex duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv orqc, tengx jienv corngh taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv orqc. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv, aengx caux ndau wuov siang-ngaengc waac 27 buonv oc. Tin-Hungh ganh dorh ndau wuov mienh fiev orqc. Ging-Sou se maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx. Ging-Sou yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih tengx duqv mienh muoz-doic dongh muangx liuz za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tin-Hungh ganh zungv oix korv-lienh yaac oix ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic nyei ziangh maengc oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc taux Matv^taai 12 zaang orqc. Mbuo aengx borqv jienv taux Matv^taai 12 zaang. 12 zaang, Ziouv Yesu caux njaaux leiz nyei fin-saeng se ndau wuov maaih doix-dekc fai maaih bun nqoi nyei jauv weic zuqc njaaux leiz nyei fin-saeng maiv kangv sienx fai maiv oix muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Liuz yiem naaic mbuo oix hnamv taux Matv^taai fiev nyei zien leiz se ndau wuov ei jienv ziangh hoc mbaih jienv daaih fiev orqc. Mv baac Matv^taai fiev se weic bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Yesu se zoux hungh diex. Aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc taux 12 zaang. Yiem naaiv jiez gorn mingh nor, mbuo buatc njaaux leiz nyei fin-saeng. Lengc jeiv mbuo duqv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Faa^li^si Mienh wuov guanh orqc. Ninh mbuo za'gengh maiv a'hneiv Ziouv Yesu, zanc-zanc oix doix-dekc yaac ngaengc Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo caux Ziouv Yesu maiv horpc weic zuqc Ziouv Yesu njaaux zaqc, Yesu gorngv zien leiz bun ninh mbuo, ninh mbuo zipv mv nangc duqv orqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Ziouv Yesu njaaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc naaic Yesu taux Dingh Gong nyei hnoi, taux i nzunc orqc, dongh Ziouv Yesu njaaux nyei ziangh hoc ninh mbuo naaic nzunc yiem biauv-ndeic naaic, liuz aengx maaih nzunc nor yiem wuic dorngh gu'nyuoz naaic taux Dingh Gong hnoi nyei jauv. Weic naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh se zoux Dingh Gong hnoi nyei Ziouv. Yiem 12 zaang nor mbuo buatc taux hnangv naaic. Naaiv mbuo nzuonx daaih yiem Ging-Sou da'yietv yiemc orqc, 12 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, Nqa'haav maiv nangc lauh, maaih norm Dingh Gong hnoi, Yesu jiex mienh nyei mbiauz-ndeic, ninh nyei sai-gorx mbuo hnyouv sie ziouc nietv mbiauz-dorv nyanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu za'gengh gorngv hniev nyei bun taux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ziouv Yesu gorngv ninh se zoux Dingh Gong hnoi nyei Ziouv. Ndaangc mbuo oix gorngv taux ninh hnangv haaix nor zoux Dingh Gong hnoi nyei Ziouv, yiem naaiv mbuo oix hiuv duqv taux sai-gorx zuqc caux jienv Ziouv Yesu ndau wuov mingh liuz naaiv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv sai-gorx mbuo hnyouv sie liuz nietv mbiauz-dorv nyanc orqc. Weic naaiv ndau wuov Faa^li^si Mienh ziouc maiv a'hneiv buatc ninh nyei sai-gorx hnangv naaic zoux. Liuz Ziouv Yesu mbuox dauh dorn, dongh jiex daaih ndaangc oix gan Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu gorngv, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac Baamh Mienh nyei Dorn maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Yiem Matv^taai Sou 8 zaang 20 yiemc. Biux mengh bun haaix dauh za'gengh oix benx Yesu nyei sai-gorx fai oix fu-sux oix gan Tin-Hungh nor, ninh mbuo za'gengh oix zuqc siev, oix zuqc nzunc baav, oix zuqc kouv ga'naanh. Liuz naaiv mbuo buatc taux naaiv norm ziangh hoc oc, Yesu nyei sai-gorx ninh mbuo za'gengh hnyouv sie nyei, maiv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo nyanc norm jauv. Ziouv yaac tengx korv-lienh beu jienv sai-gorx mbuo zoux nyei jauv. Ziouv yaac tengx beu jienv sai-gorx mbuo dongh njaaux leiz nyei fin-saeng jiez gorn doix-dekc Ziouv Yesu liuz jiez gorn maaih waac-naaic taux sai-gorx mbuo zoux nyei jauv. Yiem da'nyeic yiemc, Faa^li^si Mienh buatc ziouc gorngv mbuox Yesu, Mangc gaax, meih nyei sai-gorx mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Naaiv se Faa^li^si Mienh gorngv Yesu nyei sai-gorx, weic zuqc ninh mbuo nietv mbiauh dueiv yiem Dingh Gong Hnoi. Faa^li^si Mienh gorngv Ziouv Yesu weic haaix diuc bun sai-gorx mbuo hnangv naaic nor zoux. Liuz Ziouv Yesu ziouc dau yiem da'faam yiemc gorngv, Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix jauv fai? Ndaawitv Hungh caux gan ninh wuov deix mienh hnyouv sie nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Naaiv deix jauv-louc duqv fiev jienv yiem Da'yietv Saa^mu^en 21 zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc oc. Dongh ndau wuov Saa^ul duqv zoux hungh gunv jienv I^saa^laa^en nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor maiv a'hneiv bun Ndaawitv, yaac maiv kangv zipv Ndaawitv, dongh Tin-Hungh orn Ndaawitv bun oix zoux hungh nqa'haav hingv. Mv baac Saa^ul maiv a'hneiv cingx daaih oix daix Ndaawitv oc. Ziouv Yesu nyei ziangh maengc yaac fih hnangv nyei, zuqc mienh maiv laengz zipv, maiv nyiemc. Ziouv Yesu yaac maiv kangv bun Ziouv Yesu zoux hungh diex fai zoux Me^si^yaa yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu yaac ziux goux ninh nyei ndau wuov gong-zoh fai ninh nyei mienh. Maiv gunv benx Dingh Gong Hnoi nyei leiz, mv baac Ziouv Yesu gorngv nyei waac bun cing ninh hnamv ninh nyei mienh fai ninh nyei gong-zoh liuz, ninh aengx njaaux taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv aengx gauh muonc deix. Liuz yiem da'feix yiemc ninh gorngv, Ndaawitv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zorqv gengx Tin-Hungh wuov deix njuov nyanc. Ninh caux ninh nyei mienh yaac maiv maaih leiz nyanc wuov deix njuov. Kungx sai mienh ganh maaih leiz nyanc hnangv. Yiem da'hmz, meih mbuo yaac maiv doqc jiex Mose nyei leiz-latc fai? Mouz norm Dingh Gong Hnoi sai mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz, mv baac ninh mbuo maiv maaih zuiz. Domh sai mienh yaac longc Dingh Gong Hnoi zoux gong zeiz nyei fai? Mv baac naaic se benx Tin-Hungh dingc daaih se maiv maaih zuiz. Maiv gunv ninh mbuo dorngc Dingh Gong Hnoi, mv baac naaic se ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo yaac zoux gong se maiv maaih zuiz. Yiem da'luoqc, Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziouv Yesu gorngv bun cing ninh se gauh hlo jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Weic Faa^li^si mbuo nor funx gorngv Ziouv Yesu se gorngv ki Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Yesu se gauh hlo zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziouv Yesu maiv daan zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz, ninh mbuo yaac funx gorngv Ziouv Yesu se gorngv ki Tin-Hungh caux jienv, weic zuqc Yesu gorngv ninh se gauh hlo jiex Dingh Gong Hnoi. Naaiv se Faa^li^si Mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Mv baac ninh mbuo maiv kangv laengz nyiemc fai zipv Yesu njaaux nyei waac. Yiem da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix meih maaih hnyouv korv-lienh mienh, maiv zeiz oix mienh dorh saeng-kuv daaih ziec yie. Se gorngv meih mbuo za'gengh mengh baeqc naaiv joux waac nyei eix leiz, meih mbuo maiv zorqv maiv zoux dorngc nyei mienh dingc zuiz. Yiem Ho^se^yaa da'luoqc zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie a'hneiv nyei se mienh ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv zeiz mienh fongc horc ziec. Yie oix mienh nyiemc Tin-Hungh gauh camv buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu ziux goux ninh nyei mienh. Yesu ziouc gorngv, ninh mbuo maiv duqv zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu ganh mbuox Faa^li^si Mienh gorngv, Sai-gorx mbuo maiv duqv zoux dorngc Dingh Gong nyei leiz. Weic haaix diuc Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv? Yiem da'betv yiemc gorngv, Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Ziouv zoux bun ninh mbuo hiuv duqv taux Ziouv se zoux gauh hlo jiex Dingh Gong Hnoi. Mv baac Faa^li^si Mienh mangc nor, ninh mbuo hnangv nor maiv kangv sienx. Ninh mbuo yaac maiv buangv hnyouv. Ninh mbuo nzorng haic Ziouv Yesu gorngv nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx da'yietv nzunc dongh Faa^li^si Mienh maaih waac naaic fai guaix Yesu nyei sai-gorx, dongh ninh mbuo funx gorngv Yesu nyei sai-gorx mbuo zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Yiem da'juov yiemc, Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh bieqc norm wuic dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo samx mangc gaax bieqc ninh mbuo nyei wuic dorngh. Mv joux waac, naaiv joux waac maiv zeiz yie nyei wuic dorngh. Eix leiz mv zeiz gorngv benx Tin-Hungh nyei wuic dorngh, mv baac benx ninh mbuo nyei wuic dorngh. Ziouv Yesu duqv gorngv taux wuic dorngh jiez gorn nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, wuic dorngh jiez gorn nyei ziangh hoc se benx Tin-Hungh nyei wuic dorngh. Wuic dorngh se haaix nyungc? Hnamv nyei mienh muoz-doic, wuic dorngh se wuov norm ziangh hoc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh se longc weic hnangv jangx gapv zunv buangh doic, gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, gapv zunv daux gaux, doqc Ging-Sou, taan Ging-Sou nyei waac, caux jienv nyanc singx hnaangx fai naaic ninh mbuo yiem wuic dorngh longc wuic dorngh zoux. Se gorngv beiv ih jaax hnoi se mbuo funx gorngv benx hnangv jiu-baang orqc, dongh sienx Ziouv nyei mienh duqv gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac fai daaih ceng Tin-Hungh. Liuz wuov norm qangx se wuic dorngh, I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh ninh mbuo gapv zunv. Ging-Sou gorngv, mv zeiz Tin-Hungh nyei wuic dorngh, weic zuqc jiez gorn se benx Tin-Hungh nyei. Ih zanc nqa'haav hnangv nor, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, Mangc maah! Meih mbuo nyei biauv zungv zuqc hnangv nor guangc benx biauv-hmuangx. Yiem da'ziepc yiemc, yiem wuov maaih dauh mienh maaih jieqv buoz waaic. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc naaic gaax, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc se dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? 11 orqc. Yesu dau, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh ba'gi yungh, Dingh Gong Hnoi wuov dauh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh zorqv ninh baeng cuotv daaih fai? Naaiv dauh buoz waaic nyei mienh, Faa^li^si mbuo orqc, dorh daaih weic oix hnangv nor, oix seix Ziouv Yesu. Oix seix Ziouv Yesu mangc gaax Ziouv Yesu zorc ninh fai maiv zorc. Se gorngv Ziouv Yesu zorc nor, se hnangv nor dorngc ninh mbuo nyei leiz fai dorngc Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo funx Yesu zoux gong yiem Dingh Gong Hnoi. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo buatc ninh mbuo nyei sienx fim fai ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, maaih i nyungc dongh mbuo buatc taux Faa^li^si mbuo nyei sienx fim. Da'yietv mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo laengz gorngv Ziouv Yesu se maaih qaqv hingh jiex baengc. Naaiv se mbuo buatc taux ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo cingx daaih dorh baengc mienh daaih lorz Yesu weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv Yesu haih hnangv nor, haih tengx zorc. Yesu maaih qaqv hingh jiex baengc. Maiv gunv ninh mbuo maiv a'hneiv Yesu, maiv gunv ninh mbuo lorz qangx oix doix-dekc, mv baac ninh mbuo hiuv gorngv Yesu se hnangv nor maaih qaqv haih zorc baengc. Cingx daaih dorh baengc mienh daaih lorz Yesu. Naaiv se benx da'yietv mbuo buatc ninh mbuo nyei sienx fim. Da'nyeic, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh haih tengx zorc baengc, mv baac Ziouv haih tengx duqv nyei. Ziouv Yesu haih tengx duqv nyei. Se gorngv Ziouv korv-lienh nor, Ziouv haih tengx duqv. Weic naaiv mv baac ninh mbuo hnamv nyei jauv se ninh mbuo oix daaih seix Yesu. Ninh mbuo maiv zeiz za'gengh oix sienx kaux Ziouv Yesu. Buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, ninh mbuo za'gengh oix sienx gorngv bungx hnyouv sienx dingc Yesu se Tin-Hungh, fai Yesu se ndau wuov Njoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu. Faa^li^si Mienh maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mbuo nyei hnyouv se kungx oix mangc, oix seix Ziouv Yesu, oix doix-dekc, lorz qangx doix-dekc Ziouv Yesu. Ninh mbuo hnamv daaih oix seix Yesu, mv baac daaux nzuonx Ziouv Yesu ziouc naaic ninh mbuo. Yesu naaic ninh mbuo gorngv taux, se gorngv maiv gunv benx Dingh Gong Hnoi mv baac hnangv haaix nor, maaih dauh ba'gi yungh ndortv kuotv liuz meih mbuo hnangv haaix nor, Dingh Gong Hnoi meih mbuo ziouc maiv baeng wuov dauh ba'gi yungh cuotv daaih fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Faa^li^si Mienh ninh mbuo zungv baeng. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Hnangv naaic leiz-latc bun mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux kuv sic duqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu dau nyei waac, za'gengh longx haic nyei waac. Yesu gorngv se hnangv nor, yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Meih mbuo benx Faa^li^si Mienh, meih mbuo zungv Dingh Gong Hnoi meih mbuo nyei ba'gi yungh ndortv kuotv, meih mbuo duqv hnangv nor njoux ninh nyei maengc. Mv baac weic haaix diuc mbuo njoux mienh nyei maengc, zoux kuv sic dungv gauh longx zoux hnangv meih mbuo njoux ba'gi yungh? Naaiv dauh mienh fai wuov tengx mienh yiem Dingh Gong Hnoi se zoux kuv sic, maiv zeiz zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo oix zuqc lomh nzoih caux jienv hnamv. Maaih ziex dauh fai ziex laanh mienh bieqc hnyouv dorngc taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv. Maaih ziex deix mienh nanv Dingh Gong Hnoi nyei jauv jienv jiex ndaangc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, tengx mienh duqv njoux zunh kuv fienx fai dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, naaic se zoux kuv sic, se maiv dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Ziouv Yesu tengx naaiv dauh buoz waaic nyei mienh, dongh maiv maaih haaix dauh haih tengx. Weic naaiv ninh maaih leiz haih zoux mbuoqc horngh nyei sic haih tengx naaiv dauh buoz waaic nyei mienh. Yiem 13 yiemc, Yesu ziouc gorngv mbuox buoz waaic wuov dauh mienh hnangv haaix, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh ziouc sung buoz cuotv daaih, ninh nyei buoz ziouc longx nzengc. Ziouv Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc naaiv dauh buoz waaic nyei mienh. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz nyei fai? Se gorngv ei meih bieqc hnyouv, meih hnamv daaih Yesu zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie oix dau gorngv, Ziouv Yesu maiv duqv zoux dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz, weic zuqc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hungh diex gunv Dingh Gong Hnoi. Ziouv Yesu ganh benx Tin-Hungh dongh bun Mose nyei leiz-latc weic tengx I^saa^laa^en Mienh daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux kuv sic tengx mienh se gauh longx, gauh yaauc jiex tengx saeng-kuv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Dingh Gong Hnoi se gorngv mbuo dorh mienh sienx Yesu zunh kuv fienx, tengx mienh hiuv duqv zien leiz, cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, se benx haaix nor kuv sic, dongh maiv haih dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc leiz-baaix hnoi maaih ziex dauh zunh kuv fienx. Leiz-baaix hnoi maaih ziex dauh duqv maaih qangx tengx dongh maiv sienx nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz gorngv taux Dingh Gong Hnoi mbuo maiv mingh zoux leiz-baaix liuz cuotv mingh wuov cuotv mingh naaiv, maiv zeiz maaih norm eix leiz. Mbuo mbenc ziangh hoc lungh ndorm zoux ziangx leiz-baaix, lungh aanx mbuo mingh, fai se gorngv mbuo zoux leiz-baaix lungh aanx, lungh ndorm mbuo cuotv mingh zoux zunh kuv fienx duqv nyei. Fai gorngv mbuo zoux lungh muonz, lungh hnoi mbuo haih zoux kuv sic. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux nyei eix leiz. Aengx jiex mingh hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv norm jauv fai weic naaiv kang sic, Faa^li^si Mienh qiex jiez haic Ziouv Yesu ziouc daav za'eix oix daix Ziouv Yesu. Weic naaiv Ziouv Yesu njaaux nyei zien leiz baqv zuqc Faa^li^si Mienh nyei hnyouv, mv baac ninh mbuo maiv buangv hnyouv, horpc zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz daaih sienx Yesu. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo daav za'eix oix daix Ziouv Yesu. Yiem 14 wuov yiemc gorngv, Faa^li^si Mienh ziouc cuotv mingh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv deix Faa^li^si Mienh nyei hnyouv oix lorz qangx hoic daix Yesu, mv baac zuangx mienh camv. Ninh mbuo gamh nziex zuangx mienh cingx daaih maiv haih zorqv Ziouv Yesu. Yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv naaiv nor daav za'eix, ninh ziouc cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Yesu yaac zorc longx nzengc dauh dauh nyei baengc. Faa^li^si Mienh ninh mbuo zoux nyei sic zoux bun Ziouv Yesu oix zuqc cuotv wuov norm zingh, weic zuqc Ziouv Yesu maiv gaengh taux ziangh hoc dongh oix zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Faa^li^si Mienh oix lorz jauv hoic ninh, mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Ziouv Yesu nyei win-wangv aengx camv jienv daaih, fai maaih mienh oix doix-dekc Ziouv Yesu camv jienv daaih, oix daix Ziouv Yesu, oix lorz ziangh hoc hoic Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo zipv maiv duqv Yesu njaaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix caux Ziouv Yesu zoux doic nyei fai? Fai meih oix zoux win-wangv caux Ziouv Yesu? Faa^li^si Mienh maiv kangv goiv ninh mbuo nyei hnyouv, maiv kangv nyiemc ganh zoux faix, cingx daaih maiv haih caux Yesu zoux doic weic zuqc ninh mbuo caux ceng-hlo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu oix bun mbuo caux ninh zoux doic. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic ding daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen cingx daaih oix zuqc nyiemc ninh, caux ninh zoux doic, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu oix benx meih nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu oix caux meih zoux doic. Mienh muoz-doic aac, yiem 16 yiemc, aengx hatc ninh mbuo maiv dungx gorngv mbuox mienh ninh dongh haaix dauh. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu maiv zeiz daaih naaiv baamh gen weic hnangv naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun mienh ceng, bun mienh taaih. Weic naaiv Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen daauh nzunc se weic oix benx Me^si^yaa, fai benx Njoux Ziouv, fai benx Hungh Diex ei Matv^taai fiev taux Yesu se Hungh Diex, weic gunv I^saa^laa^en, yaac benx Njoux Ziouv weic gunv lungh ndiev mienh, bun mouz laanh mienh haih duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei mv baac Ziouv Yesu maiv oix bun mienh ceng Ziouv Yesu, weic zuqc mbuoqc horngh nyei sic maiv haih njoux duqv lungh ndiev mienh. Mv baac Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz zuqc biopv jienv, buo hnoi aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx dongh haih tengx duqv, haih njoux duqv lungh ndiev mienh, dongh Ziouv Yesu nyei mouz deix zoux ziangx bun mbuo lungh ndiev mienh. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic bun sic cuotv daaih doix douc waac mienh, I^saa^yaa, douc daaih nyei waac. 18, I^saa^yaa gorngv, Mangc maah! Naaiv se yie nyei bou, dongh yie ginv daaih wuov dauh. Yie hnamv haic ninh. Ninh yaac horpc yie nyei hnyouv haic. Yie oix zorqv yie nyei Singx Lingh ceix bun ninh. Ninh oix zunh yie zoux baengh fim nyei jauv bun maanc fingx muangx. 19, ninh maiv nzaeng jaax yaac maiv heuc qiex mbui, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh yiem jaai-horngc nyei qiex. 20, luoqc diqc graengv dopv mingh, ninh yaac maiv auv ndutv. Dangh coqv-ganx nyei sioux ninh yaac maiv biomv daic. Ninh oix hnangv naaiv zoux jienv mingh taux baengh fim nyei jauv hingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^yaa duqv douc daaih gorngv taux Ziouv Yesu, ndaangc Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Weic naaiv Ziouv Yesu cuotv seix cingx daaih cuotv daaih doix nzengc douc waac mienh I^saa^yaa duqv douc daaih nyei waac, zoux bun Tin-Hungh nyei waac aengx dunh yunh nzoih nzengc. Ziouv Yesu se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh dingc daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Luoqc diqc graengv dopv mingh ninh yaac maiv auv ndutv. Ziouv oix tengx beu luoqc diqc graengv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv beiv taux mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu daaih se weic oix njoux mbuo, oix tengx mbuo, maiv zeiz dingc mbuo nyei zuiz. Ziouv oix daaih beu mbuo, dangh coqv-ganx nyei sioux ninh yaac maiv biomv daic. Ziex nzunc mbuo nyei ziangh maengc hnangv jangx dangh coqv-ganx, dongh oix daic oix mietc nzengc, mv baac Ziouv Yesu hnangv nor yaac maiv biomv daic. Yiem 21 yiemc, maanc fingx mienh yaac oix sienx kaux ninh, ziouc maaih lamh hnamv dorngx aqv. Ei naaiv yiemc Ging-Sou lengc jeiv gorngv maanc fingx mienh, ninh mbuo oix duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, duqv njoux nyei jauv mv zeiz se weic I^saa^laa^en Mienh naaiv fingx hnangv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh maiv kangv nyiemc Ziouv Yesu zoux Giduc, zoux ninh mbuo Me^si^yaa, zoux Njoux Ziouv. Weic naaiv maanc fingx Janx ziouc duqv zipv njoux en. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh cingx daaih duqv bieqc daaih taux Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv, weic naaiv Ziouv ginv yaac orn Baulo. Yiem Gong-Zoh mbuo buatc taux Ziouv orn Baulo benx haengh douh cuotv mingh taux maanc fingx Janx. Maiv daan weic I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac cuotv mingh taux maanc fingx Janx. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih oix bun lungh ndiev mienh, maiv daan mbuo Iu-Mienh, dongh ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou se maanc fingx mienh oix sienx kaux ninh, ninh se Ziouv Yesu, ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 18 yiemc gorngv, Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz, yaac duqv caux weic sienx yie benx cing-nzengc wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Naaiv se Tin-Hungh paaiv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx zoux haengh douh nyei ziangh hoc, mbuox ninh oix zuqc mingh taux maanc fingx haih bun ninh mbuo yiem hmuangx bieqc taux njang, yiem Saadaan buoz-ndiev daaih lorz Tin-Hungh, duqv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mouz laanh mienh dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ndortv, zuqc zoih njiec, domh douz-nzauh, douz-koiv, douz-nyuoqc gu'nyuoz. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac mbuox Faa^li^si bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mv baac Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv taux maanc fingx mienh. Liuz naaiv Yesu aengx borqv jienv gorngv yiem 22 jiez gorn mingh taux maiv haih guangc zuiz bun nyei zuiz. Yiem 22 gorngv, wuov zanc mienh dorh dauh mienh daaih lorz Yesu. Naaiv dauh mienh zuqc mienv muoqv ninh m'zing maengh yaac muoqv ninh hngongx, maiv haih gorngv waac. Yesu zorc longx daaih, haih gorngv waac aqv, m'zing yaac haih mangc duqv buatc aqv. 23. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic Yesu zoux nyei sic laanh naaic laanh, Naaiv dauh gengh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun fai ni? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo aengx faan nzunc fai gorngv zaqc nor, naaiv dauh se benx mbuo nyei Me^si^yaa, dunh yunh nzoih nzengc. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, dongh Ziouv Yesu zoux hnangv tengx daic nyei mienh aengx nangh daaih nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu zanc-zanc tengx zorc baengc yaac zunc mienv cuotv, bun zuangx mienh duqv sienx kaux Ziouv Yesu, gorngv Yesu se Me^si^yaa, Ndaawitv nyei Dorn. Mv baac Faa^li^si Mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv? Yiem 24 ninh mbuo gorngv, Faa^li^si Mienh haiz naaiv deix sic ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh haih zunc mienv cuotv se laaix ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^en^se^mbun, nyei lingc zunc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax naaiv deix Faa^li^si Mienh gorngv nyei waac. Naaiv nyungc zuiz se maiv haih guangc bun nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo aengx hoqc hiuv gauh muonc deix naaiv. Faa^li^si mbuo gorngv ki Singx Lingh zoux nyei gong. Weic zuqc hnangv naaiv, Ziouv Yesu ziouc gorngv yiem 25, Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh ziouc gorngv, Haaix norm guoqv bun nqoi zoux ziex jauv, ganh nyei guoqv zaangc mienh caux ganh nyei guoqv zaangc mienh mborqv jaax, wuov norm guoqv ziouc baaic nzengc aqv. Haaix norm mungv fai haaix biauv mienh maiv dongh hnyouv bun nqoi, naaiv guanh caux wuov guanh mborqv jaax ziouc baaic mi'aqv. 26. Hnangv naaic, se gorngv Saadaan zunc Saadaan cuotv, naaiv bun cing ninh nyei guoqv bun nqoi, ninh nyei guoqv hnangv haaix nor haih zien haih yiem duqv wuonv? 27. Meih mbuo gorngv yie longc Mbe^en^se^mbun mienv nyei lingc zunc mienv cuotv. Wuov nyungc, meih mbuo nyei sai-gorx ni, ninh mbuo longc haaix dauh nyei lingc zunc mienv cuotv? Meih mbuo nyei sai-gorx zoux nyei sic bun cing meih mbuo dorngc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Faa^li^si Mienh zungv maiv maaih waac dau Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo guaix fai ninh mbuo gorngv ki Ziouv Yesu. 28 gorngv, Yie kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh zunc mienv cuotv. Naaiv bun cing Tin-Hungh daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv aqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie yiem naaiv kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh zunc mienv cuotv. Naaiv se tengx benx zorng-zengx gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv yiem meih mbuo mbu'ndongx. Weic naaiv Yesu zoux nyei sic bun cing biux mengh gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv yiem meih mbuo mbu'ndongx, weic zuqc ih hnoi fai ih zanc Ziouv Yesu daaih gunv lungh ndiev mienh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 29, hnangv haaix nor haih bieqc mienh henv mienh nyei biauv caangv ninh nyei ga'naaiv? Oix zuqc ndoh jienv wuov dauh mienh henv mienh, cingx daaih haih caangv duqv ninh nyei ga'naaiv. 30, haaix dauh maiv gan yie se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunh, wuov dauh zoux bun nzaanx nzengc mi'aqv. 31, weic naaiv yie mbuox meih mbuo, mienh baamz nyei yietc zungv zuiz caux gorngv ki nyei yietc zungv waac, Tin-Hungh haih guangc nzengc. Mv baac haaix dauh gorngv ki Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. Haaix dauh gorngv doqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Tin-Hungh ziouc guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac haaix dauh gorngv doqc Singx Lingh, Tin-Hungh maiv guangc wuov dauh nyei zuiz, maiv gunv yiem naaiv gitv lungh ndiev fai nqa'haav gitv lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Naaiv deix Faa^li^si Mienh ninh mbuo za'gengh gorngv ki Tin-Hungh, yaac gorngv ki Singx Lingh zoux nyei gong, dongh Singx Lingh bangc Ziouv Yesu zoux gong zunc mienv. Mv baac Faa^li^si gorngv naaic, Ziouv Yesu longc Mbe^en^se^mbu nyei hungh, se mienv nyei hungh, longc mienv nyei qaqv zunc mienv cuotv. Weic naaiv ninh mbuo gorngv nyei waac se gorngv ki Singx Lingh. Yesu gorngv hnangv naaic, gorngv ki Singx Lingh naaiv deix waac, Tin-Hungh maiv haih guangc zuiz bun. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix nyungc zuiz dongh a'hnoi zoux jiex daaih nyei zuiz, liuz ih hnoi Tin-Hungh fai Ziouv Yesu maiv guangc. Weic zuqc Ziouv Yesu daic weic nyungc-nyungc zuiz nzengc mi'aqv yiem ziepc nzaangc jaax. Singx Lingh bieqc daaih naaiv baamh gen se weic bun mbuo njoux mbuo baamh mienh dauh dauh nyei ziangh maengc nyungc-nyungc zuiz dongh Ziouv Yesu zipv yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu tengx guangc nzengc. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac se gorngv meih maiv zipv fai ngaengc Singx Lingh zoux nyei gong, maiv kangv sienx Yesu, weic naaiv meih maaih nyei Tin-Hungh maiv haih tengx meih, bun cing maaih eix leiz se gorngv meih corc maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu. Meih maaih nyei zuiz, Singx Lingh maiv haih zoux gong yiem meih nyei maengc. Meih maiv laengz zipv Singx Lingh nyei gong, maiv laengz bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Hnangv naaic, bun cing meih ngaengc Singx Lingh nyei gong, bun cing meih maiv zipv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, meih oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh maiv duqv zoux gong tengx meih guangc meih nyei zuiz. Yiem Maako da'3 zaang, Ziouv Yesu duqv porv mengh taux maiv haih guangc bun nyei zuiz. Ziouv gorngv, haaix dauh gorngv Singx Lingh nyei gong benx Saadaan nyei gong, gorngv Ziouv Yesu longc Mbe^en^se^mbu mienv nyei lingc zunc mienv cuotv. Zien-zien Ziouv Yesu maiv duqv longc mienv nyei qaqv, mv baac Ziouv longc Singx Lingh zoux nyei qaqv. Naaiv se mbuoqc horngh. Weic naaiv haaix dauh gorngv ki hnangv naaic bun cing ninh maiv laengz zipv Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv Singx Lingh maiv haih zoux gong yiem wuov dauh nyei maengc. Cingx daaih oix zuqc dingc zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih jienv zuiz, maiv haih duqv guangc zuiz. Yiem 34, meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Yo^han yaac duqv hnangv naaiv nor gorngv jiex. Ninh gorngv, meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aah! Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu hemx Faa^li^si Mienh hnangv nangh doqc, hnangv yietc ndui nangh doqc dongh waaic haic nyei buonv. 35, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac longx nyei. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu hiuv duqv mouz laanh mienh nyei hnyouv. Ziouv doix hmien gorngv zaqc njaaux leiz nyei fin-saeng, weic zuqc Yesu hiuv duqv Faa^li^si Mienh nyei hnyouv. Yesu maiv zipv ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei hnyouv pien, maiv zien, maiv zaqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei jauv Tin-Hungh maiv haih guangc bun ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv bun cing Ziouv Yesu maiv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo ki Singx Lingh nyei jauv. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo maaih naaic nyungc eix leiz, ninh mbuo maiv haih duqv njoux, oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv daan Faa^li^si Mienh hnangv, mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv Faa^li^si Mienh ih hnoi, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ziouv maiv a'hneiv naaiv nyungc hnyouv, dongh ki Singx Lingh nyei gong. Yiem 36, yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, henh waac maaih haaix nyungc eix leiz? Henh waac se dongh gorngv ki Singx Lingh nyei yietc zungv waac. Henh waac se dongh maiv kangv laengz nyiemc Singx Lingh zoux nyei gong, funx Singx Lingh zoux nyei gong benx mienv zoux nyei gong. Naaiv se henh waac nyei waac. Naaiv se ki Singx Lingh nyei gong, ki Singx Lingh nyei waac, dongh mbuo oix zuqc ndaam-dorng taux siemv zuiz nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc faix fim Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv nyiemc bun Singx Lingh gunv dorh mbuo nyei maengc. 37, Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc dingc zuiz weic zuqc mbuo gorngv yiem mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv. Njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh tov jangx-hoc. Ninh mbuo gorngv jiex daaih gorngv cuotv ki Yesu nyei waac. Yesu cingx daaih longc naaiv deix waac gorngv Tin-Hungh oix haaix nor longc meih ganh nyei waac dingc meih nyei zuiz. Yiem 38 yiemc Ging-Sou gorngv, wuov zanc maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Yie mbuo oix buatc norm meih bun daaih nyei jangx-hoc. Njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh lorz za'eix oix naaic Ziouv Yesu. Ninh mbuo daaih lorz Yesu weic oix bangc Yesu nyei za'eix tov Ziouv Yesu zoux jangx-hoc bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv zeiz daaih lorz weic oix za'gengh oix sienx Yesu, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv nor oix hoic Yesu. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Yesu dau nyei waac se hnangv haaix. Yiem 39, Yesu gorngv, Ih jaax nyei mienh waaic haic, maaih hieh hnyouv. Meih mbuo tov jangx-hoc mv baac cuotv liuz douc waac mienh Yonaa nyei jangx-hoc, ganh norm meih mbuo maiv duqv mangc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu hiuv duqv Faa^li^si Mienh nyei hnyouv, yaac hiuv duqv lungh ndiev mienh nyei hnyouv. Gorngv ih jaax hnoi mienh nyei hnyouv se waaic, kungx oix lorz jangx-hoc, oix lorz mbuoqc horngh nyei sic, mv baac maiv za'gengh oix sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc maiv daan Yonaa nyei jangx-hoc dungv gaux duqv bun mbuo sienx yaac taaih Tin-Hungh. Mv baac weic haaix diuc Faa^li^si Mienh, weic haaix diuc ih jaax hnoi nyei mienh maiv kangv sienx Tin-Hungh, oix buatc mbuoqc horngh nyei sic, oix lorz jangx-hoc mangc wuov mangc naaiv liuz gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx hnyouv ngaengc maiv kangv sienx Ziouv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Noyaa nyei jangx-hoc se benx haaix nyungc? Yiem 40 jiez gorn mingh Yesu porv mengh, Noyaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Baamh Mienh nyei Dorn fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se jangx-hoc dongh Ziouv Yesu porv mengh. Ziouv Yesu maiv zeiz zoux jangx-hoc bun ninh mbuo, mv baac nuqv nzuonx taux loz-ngaengc waac, nuqv nzuonx taux jiex daaih nyei jangx-hoc dongh Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv, bun I^saa^laa^en Mienh, bun lungh ndiev mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei jangx-hoc. Naaic deix jangx-hoc se nuqv jienv taux Ziouv Yesu. Yesu bun ninh mbuo nzuonx mingh jangx taux i norm jangx-hoc yiem loz-ngaengc waac. Da'yietv nyungc jangx-hoc se douc daaih nyei mienh Noyaa nyei jangx-hoc. Noyaa duqv nangh daaih dongh ninh yiem jienv mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi wuov zanc, Tin-Hungh dorh ninh hnangv yiem hmuangx caux daic nyei dorngx bieqc taux njang fai maaih maengc nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Noyaa nyei maengc benx nyungc zeiv nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu zuqc biopv jienv 3 hnoi 3 muonz Yesu aengx nangh daaih. Naaiv nyungc jangx-hoc se gorngv Faa^li^si Mienh, se gorngv ih jaax hnoi nyei mienh duqv doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz sienx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih hiuv duqv taux Ziouv Yesu, ziouc nyiemc Yesu, ziouc maiv doix-dekc Ziouv Yesu. Mv baac weic haaix diuc Faa^li^si nyei hnyouv ngaengc? Maiv gunv ninh mbuo doqc naaiv deix jangx-hoc yiem loz-ngaengc waac, mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux Njoux Ziouv Yesu. 41 Ging-Sou gorngv, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Ni^naa^we Mienh oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc Noyaa mingh zunh doz wuov zanc, ninh mbuo zungv goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv corc maaih dauh gauh hlo jiex Noyaa. Yiem Noyaa cuotv mbiauz nyei ga'sie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei waac mingh haaix nor zunh kuv fienx bun Ni^naa^we nyei mienh, liuz yietc zungv mungv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh hnyouv ngaengc, maiv kangv zipv Me^si^yaa. Maiv gunv Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv zipv Ziouv Yesu. Naaiv se benx da'yietv nyungc jangx-hoc dongh Yesu nuqv jienv cuotv liuz Noyaa nyei jangx-hoc, maiv maaih haaix nyungc dongh Ziouv Yesu oix zoux cuotv gauh camv dongh jiex daaih yiem loz-ngaengc waac duqv fiev jienv nyei jangx-hoc. Da'nyeic, yiem 42 yiemc, dongh Ziouv Yesu gorngv taux, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi yiem naamh bung wuov dauh hungh maac oix souv jiez daaih gox ih jaax mienh, weic zuqc wuov dauh hungh maac yiem lungh gorn daaih muangx Saa^lo^morn Hungh cong-mengh nyei waac. Mangc maah! Ih zanc yiem naaiv maaih dauh gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gauh hlo jiex Noyaa. Ziouv Yesu yaac gauh hlo jiex Saa^lo^morn. Yiem naamh bung wuov dauh hungh maac duqv haiz Saa^lo^morn nyei jauv-louc ziouc yiem lungh gorn hnangv daaih muangx Saa^lo^morn Hungh nyei cong-mengh. Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh daaih, mv baac ninh mbuo maiv duqv bungx hnyouv, maiv kangv zipv, maiv kangv nyiemc, maiv kangv muangx Yesu njaaux nyei waac. Ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc. Weic naaiv Yesu njaaux nyei waac maiv daan Faa^li^si Mienh hnangv, mienh muoz-doic aac. Yesu njaaux nyei waac, Yesu yaac oix njaaux mbuo yietc zungv Iu-Mienh fih hnangv nyei oc. Weic naaiv jiex mingh 43, mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu longc waac-beiv gorngv taux maiv maaih jaax-zinh nyei gorngv yienc. Weic naaiv yiem 43 Ging-Sou gorngv, Hieh guaiv mienv yiem mienh nyei sin cuotv daaih wuov zanc, ninh youh jienv deic-bung haanz mingh lorz dorngx hitv. Mingh gau, lorz maiv duqv dorngx hitv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv maaih dauh m'jangc dorn, maaih hieh guaiv mienv bieqc yiem ninh nyei sin, zeiz nyei saah? Mienv yaac bieqc mingh yiem gau, mienv ziouc cuotv mingh. Naaiv dauh m'jangc dorn hnamv daaih ninh hnangv nor cing-nzengc aqv. Mienv duqv yiem ninh nyei sin aqv, ninh longx aqv, longx nzengc aqv. Ninh za'gengh longx nzengc aqv fai? Aengx hnangv haaix nor? Yiem 44 gorngv, mienv ziouc gorngv, Aav, yie oix nzuonx yie nyei loz-biauv yiem aqv. Ninh ziouc nzuonx mingh buatc ninh nyei loz-biauv puotv njang nzengc, mbenc sung henh henh wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo aengx gorngv hungh hec bun mbuo haih bieqc hnyouv nor, meih haih dingh maiv zoux haaix nyungc zuiz, mv baac meih maiv haih benx Giduc mienh. Se gorngv mbuo dingh maiv zoux zuiz, mv zeiz bun cing mbuo benx Giduc nyei mienh. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh zoux zuiz camv jienv faaux, zoux orqv sic camv jienv mingh. Liuz mbuo gorngv oix dingh maiv zoux orqv nyei jauv, maiv zoux zuiz aqv. Liuz mbuo nyei maengc ziouc hnangv nor cing-nzengc aqv, ziouc longx aqv, benx kuv mienh aqv, gaux aqv. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc camv nyei taux zoix yungz daaih nyei jauv. Maiv gunv mbuo dingh maiv zoux zuiz, maiv zeiz bun cing mbuo se cing-nzengc nyei mienh. Maiv gunv mbuo maiv zoux dorngc haaix nyungc zuiz yiem naaiv baamh gen, mv zeiz bun cing mbuo benx Giduc nyei mienh, fai mv zeiz bun cing mbuo se benx kuv mienh liuz haih faaux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu hnangv cingx daaih haih benx Giduc nyei mienh. Yiem 45, ninh ziouc aengx mingh lorz siec dauh mienv gauh ciouv jiex ninh daaih. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov dauh mienh nyei sin yiem. Wuov dauh mienh ziouc gauh kouv zinh ndaangc aqv. Meih mbuo naaic doic mienh waaic mienh yaac oix zuqc hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv aqc duqv tengx jiex nyei mienh se dongh yiem jiu-baang nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih, ninh mbuo longx aqv, sienx Tin-Hungh aqv, mv baac maiv gaengh duqv zien-zien duqv goiv yienc, mv zeiz gengh zien-zien duqv zoix yungz daaih, maiv za'gengh duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo kungx hnamv gorngv ninh mbuo longx aqv, ninh mbuo yiem leiz-baaix benx Giduc mienh aqv, mv baac mv za'gengh goiv yienc, maiv za'gengh zoix yungz daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv puotv njang nzengc mbenc sung liuz aqv, mv baac biauv se henh henh wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienv aengx haih daaih yiem ninh mbuo, zuqc hoic aengx gauh camv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv setv mueiz taux naaiv zaang, dongh longc jienv nyei se caux Tin-Hungh jiu tong. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong. Caux Yesu jiu tong se maaih jaax-zinh gauh ndo jiex nzangc-fei nyei domh mienh muoz-doic maaih nyei jiu tong. Yiem 46 taux 49 gorngv, Yesu corc caux zuangx mienh gorngv jienv waac wuov zanc, Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv. Souv ga'nyiec maengx oix caux Yesu gorngv waac. Maaih dauh yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx oix caux meih gorngv waac. Yesu dau, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? Ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nuqv jienv sai-gorx zuangx mienh mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Ziouv Yesu gorngv nitv fatv jiex nyei jiu tong, nitv fatv jiex nyei muoz-doic se dongh sienx nyei mienh, se dongh benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, se dongh caux Yesu juangc maengc ziangh, se caux Yesu Giduc maaih jiu tong nyei mienh. Naaiv se Yesu nyei maa, naaiv se Yesu nyei muoz-doic gorx-youz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, 50 yiemc gorngv, haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Yesu gorngv, haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mbuo maiv zeiz benx Yesu nyei muoz-doic ei nziaamv-fei, mv baac mbuo benx Yesu nyei muoz-doic ei sienx fim, ei Tin-Hungh nyei za'eix. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh, dongh mbuo goiv hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, naaiv se mbuo duqv benx Yesu nyei muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih caux yie zipv Ziouv Yesu yaac sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, cingx daaih bun mbuo haih duqv benx Yesu nyei muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv ndaangc orqc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv mingh. Ih hnoi nyei ziangh hoc tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv Ging-Sou nyei waac. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.